jalan, karena bunoe barang nyan seudeukah bulan udeb, seudeukah biasa, seudeukah wajéb. Adapun barang-barang nyan Rasulullah hana that neupeureulée Nabi. Sama macam tu, na nyang kadang-kadang kon hana that peureulée, barang nyan hana gét gura. Bék rôh geutanyoe. Jalan nyang meurumpok nyang lagée nyoe. Jok ilée keu ureuëng laén, ureuëng laén ka sah milék, ka kon lé nyan nan ni, jok teuma balek keu geutanyoe. Na nyang hadir rasa nyang pasti watée meutuka uroe nyoe. Apalagi di pun na nyang hadir. Hana. Salah saboh daripada menteri beurasa nyang pasti, ka jeuet iéleumé di jih, karena nyang beurasa nyata, ata ulama Aceh beurasa nyoe kan. Dalam bab agama geutanyoe na nama fakir, bak seudeukah. Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin. Nyang toh fakir, nyang toh miskin, nyoe ka maklum teuma. Nyoe kriteria fakir. Oh, nyoe kriteria miskin. Lalu nyang isi pertanyaan, na sama fakir miskin bak jok seudeukah wajéb ngon fakir miskin bak teurimong hadiah? Fidyah. Huköm fidyah kan? Fidyah puasa, fidyah puasa, beuna seumayang. Bukan pula fidyah nyang menyangkut dengan kaôi, fidyah dengan pikiran nyang menyangkut dengan leupah. Dan ada nyang ka jok fidyah tu, geutanyoe hana puasa, payah bi fidyah puasa. Keusöe tajok fidyah. Geutanyoe na kaôi, ka keunong kaôi pakri mukhalafah ngon kaôi, payah bi, sabab ada kadang teumpat, payah jok. Geutanyong lé ureuëng tanyong bak menteri. Fakir nyang bak teurimong fidyah ngon fakir teurimong zakeuet na saban? Saban. Hana fakir teurimong zakeuet laén, fakir teurimong fidyah laén. Nak huköm saban laén. Ada taweuek padé lam gampông, taweuek zakeuet péng. Ada taneuk jok keu ureuëng kaya, keu ureuëng gasien. Taturi ureuëng gasien kan? Boleh, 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 boleh. Taturi meunoe. Nyoe nan, andai troh bak jok kafarah seumayang dan fidyah puasa, nyoe keuh posisi ureuëng nyoe nyang jeuet jok. Ureuëng kaya? Na uri ni. Ka ni na nyawa rasa, sama. Hana beda fakir bak fidyah ngon fakir bak zakeuet. Meunyoe na, andai troh bak fidyah puasa, bék nyang le-le kurtun di rumoh jok hadiah bak belah. Nak timbul. Geutanyoe po rumoh bék nyang na ureuëng kaya, di geutanyoe nyang kaya, dia jok bék tu kaya guna. Nyoe kon takheun bék jak teurimong kafarah di ku. Nyoe di ku kaya. Nyoe hana kaya. Meunyoe ini jok balek, ha, balek tu dulu, balek meunyoe ini jok, ha, tu nyang kaya-kaya, hana jok lam até tu. Ha, diteurimong lé ureuëng tulak ngon 30, 20 tu. Ha, 30 droe ureuëng, 20 droe ureuëng, 20 droe ureuëng tulak, droe 24, inoe 12 lé 12, geupeugah bak rumoh, padum droe teungku, 24, tapi neubloe ureuëng 25. Keupeue nyang bagaih lé? Nyoe 25 boh umpang breueh nyoe geumiliki lé 24 droe ureuëng. Saboh sidroe, saboh sidroe. Nyang saboh teuk padum geubagi. 24 umpang 25, saboh sidroe-sidroe gaséh. Saboh umpang teuk padum droe geubagi. 24 jih dikurang. Karena nyan milék nyan 24 teuk. Nyoe deh, nyoe bék teucok, bak saboh nyan. Nyang saboh breueh. Breueh fidyah pun seudeukah ureuëng nyan. Cok aju lam dua boh geujok je. Ka dia mana tu? Mau teko hai jauh pakri nyan. Benar. Benar hijau, hijau. Meunyoe ka memang hana geutanyoe na hati hijau. Katanya keupeue hijau, dan hana geutanyoe peunuh keuboh hijau mata nyoe. Hijau nangku. Tapi kan fidyah hijau nyan nangku. Jadi kah ureuëng jahat terima. Ini betul. Nyoe bagi nyoe. Ina kaum. Ya, dan ina terjadi meunyoe rasa noe na kaya, tajak nangku. Tajak, meunoe, meunoe, meunoe. Keuleuh sampai kapi gini. Enteuk teuh bagi-bagi, nyoe, tak kamoe, nyoe. Nah, tekad nyoe na peugah. Nah, teuma na hati lagèe lôn meunoe. Hati. Jadi, udah apa hai, nyang seudeukah nyan, fidyah nyan. Ureueng ka geujok lagèe nyan. Ureueng nyang ureueng kaya. Jadi hana jauh. Ha, jadi nasah. Nasah. Hana sah, kita jeuet sakét ureueng kaya. Kakak berapa dia kan, dia mading kan? Cuma nyan keuh meunyoe hana sah, ka tajok pulang balek. Oka, geutanyoe jok hana sah, zakat jeuet. Ureueng teurimong geuteupeue jeuet. Geuteupeue jeuet. Apa ka geubek lom? Ya. Nyan kira dalam. Beli di bak peugah. Taruh jih bak dua puluh peugah. Geutanyoe udeb lam saboh desa. Kan leubeh mampu di Allah Taala, dia nyewa zakat lam gampông keu lôn kafir. Dia punya dia. Até jok dengan jeuet ilôn lôn jak, dia peugah urusan nyang ka jok keu lôn sampai. Ureueng nyang jok nyan hana até, hana mengerti. Geutanyoe jeuet awak banyak, banyak dan dipeugah salah nyoe. Nyoe teuma keudroe nyang kai bak nyan. Bèk tapeugah, peugah nyoe nyang na ilôn. Nyan bèk tapeugah. Teuma keudroe nyang kai. Meuseu tiga porno, Abu? Bah? Meuseu na teungku kaya. Jadi, di porno nyang pernah nyang parah nyoe, itu beda. Cuman? Beda begitu. Ada beda, beda. Ada. Ada. Ha, bicara. Walaupun tidak ada. Anjir. Dia tidak ada, beda juga kepada. Jangan baik dia lagi bawa partai cerita. Rida, rida, tapi bèk guna laén bisa hukum tu. Mesti dia kita nyoe rida, tapi cerita pun teko banyak kue kan. Ya betul, dia nyoe dikira dua orang. Oh, dia banyak kue. Jakit tamu. Jakit tamu. Ya, ya, ya. Sebab ini dah tolak, dia raya. Tapi dah jauh. Benar? Dah tolak, dah tolak. Mana dulu? Dia. Kita nyoe dah tahu dia tolak hari ni. Peugah, nyoe kiban kamoe peugah. Meunoe, meunoe, nyoe ban pati, keunoe neujok, meunoe cara jok, dan lain. Jadi, ada pun datuk nyoe keunoe ni. Pasti lôn sang hana, punya ada poroh droe tapi hana, hana kurang sagai. Ai, coba pun nyang halus tu dia pun dengan lima nyoe hari. Tu hana kurang sagai. Kan rumah raya. Jadi, ilmu lain tentang coba nyan ada benda. Memang benar. Belum tentu. Ya, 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 saya rasa lagi. Nyan jadi cerita ada bohong. Meunyoe salah, salah. Masa orang bergerak, kira di buku dalam rumah tu kawan tak. Ketujuh nyoe nan tu. Dan setengah daripadanya terbelah bulan di atas Jabal Abi Qubays. Kemudian juga merupakan mukjizat Rasulullah, makhluk Allah yang terbesar dan lain termasuk buleuen, itreun bumoe, bukon nyang biasa ilingka-lingka Ka'bah, maka buleuen nyan lingka Ka'bah hidup lam sampai bajée Nabi. Maka kheun lom lingka Ka'bah. Karena Jabal Abi Qubays binéh Ka'bah. Jabal Abi Qubays, nyan keupada bak rumoh raja nyang binéh nyan. Rumoh Raja Mekah, nyan tikoh bukét nyan. Koh bacut peugöt rumoh, nyan keu Jabal Abi Qubays. Nyan, jinoe Jabal Abi Qubays peugöt rumoh, ai na rumoh keudeh lam ié keu nyan, kali. Hana jalan. Maka kheun teuk buleuen itreun di lingka Ka'bah, bèk teugambar nyoe bak Jabal Abi Qubays, hana jalan. Atau jih nyang leumah-leumah, até tadong tamong-tamong lam Ka'bah, nyang di sampéng jih teumpat teubiet, nyoe bak ujong sa'i teubiet di dalam Marwah, teubiet, teubiet lagi dah keunoe, keunoe uin nyang ni. Di Jabal Abi Qubays. Dan setengah daripadanya disuruhnya orang yang Badawi menyeru kayu. Maka datang ia tercabut daripada akarnya, maka datang ia memberi salam akan Nabi. Di antara mukjizat Rasulullah, yaitu na sidroe ureuëng Badawi nyang hana rhah até jih keu Rasulullah. Gata jeuet Muhammad tahôi kamoe neubeuiman keupada agama gata, soe gata? Lôn Rasulullah neukirém keu umat yue jak peutamong agama Islam bak ureuëng. Nyang meunan toh tanda keubeunaran droe teuh. Peue rot lakée, ci yue jak bak kayée nyan that bak teumpat droe, jibeuet droe, jak dong ikeue droe, jimeuucap peugah droe Nabi. Rasulullah meudoa bak Allah Taala, teubon utoe-utoe jak keunan jikheun nyang bahwa, "Assalamualaika ya Rasulullah." Nyan jak keudroe kan tabeuet. Tapi ngon tabeuet, nyan tabeuet nyoe kan jak keudroe, tabeuet nyoe biasa jak nyoe. Man jareueng pih meunyoe bak kayèe tabeuet ka hana. Paléng-paléng tabeuet kira-kira kayèe beuet. Nyoe kayèe rayeuk teungku jeumbot teungku. Paléng-paléng beuet nyoe lakoe. Ijak binéh Rasulullah, "Assalamualaika ya Rasulullah." Nyoe salah satu daripada benda dan sifat nyang khariqil adat. Setengah daripadanya itu mengadu oleh unta kepadanya sebab sedikit makannya dan banyak kerjanya. Di antara mukjizat Rasulullah itu, alat transportasi jameun, kuda, keledai, geutanyoe pakri, alat kira-kira kon transportasi, alat mita rezeki, leumô, keubeue, saban cit teungku. Hana cocok antara keureuja ngon makanan. Keujeuet nyang gét-gét teungku, watèe deungoe geumui, lagu kawan. Meunan cara almarhum kubur memang nyoe. Pakon kan lagi boleh beudôh. Nyoe teujak beungoh boleh beudôh, boleh beudôh lé. Baik nyoe han preh nyoe udah masih tu dah beungoh. Uji boleh lé. Ini salah saboh daripada sifat nyang ureueng gét. Lé unta meungadu, "Ya Rasulullah, kamoe tiep uroe ipacu, ipacu, tapi hana cocok makanan nyang ibi deungon keureuja hai kamoe." Rasulullah neuhôi po, bi peue meuleuh. Jadi tiru-tiru lagèe nyoe teungku model jameun deungon gah. Até geumè binatang di ureueng mè jameun jinoe Medan nyan bak dapui, até trok bak poh ipeuriksa lé Belanda, dok makanan. Peue ditanyong? Na meulat naleueng, na bèrèh jak. Peue tanyong? Peue ureueng peue keubeue? Peue keubeue ni? Saya tu balik lagi, tapi kan peue kan. Kamu tak sebelum dah peue dah. Ya, aturan nyang gét Belanda, dia gét. Kon gét Belanda tu. Karena kon, karena nyoe aturan nyoe kon bukan Synod. Synod ka ureueng ahli agama, walaupun nampak-nampak jih ureueng jalan, tapi Synod nyan tetap bak kafir. Dan setengah daripadanya didoakannya atas Utbah, anak Abu Lahab, dengan sabdanya, "Allahumma sallithu kalban min kalabik." Hai Tuhanku, keurasi olehmu akan Utbah itu akan satu anjing daripada segala anjing Engkau, maka ditangkap akan dia oleh harimau. Di antara mukjizat Rasulullah itu daripadanya, pernah satu saat Rasulullah neudoakan ateueh sidroe ureueng nyang namanya Atbah. Atbah itu adalah aneuk Abu Lahab. Dan ka maklum soe Atbah dan soe Abu Lahab. Kiban dan doa Nabi, "Allahumma sallithu kalban min kalabik." Hai Tuhanku, neukirém lé Droeneuh nyoe keu jagat nyoe akan binatang-binatang mantong nyang kreueh, binatang-binatang nyang buas daripada segala binatang buas Droeneuh. Barô kapeue jeuet. Ngon limong jeuet, ngon asèe jeuet, ngon nyoe jeuet, pokok jih, jih ubek lé nam, bukan karena ka teungoh. Ka sagoe that, ka brat that, Rasulullah ka meudoa, maka ditangkap akan dia oleh harimau. Tapi doa makbul. Meunyoe meunan, doa-doa nyang lagèe nyoe, di doa Rasulullah hana teutulak, doa geutanyoe pih bèk trok bak tingkat nyang jôh. Doa nyang memang meunurot agama gitu, doa mak ayah gitu. Aneuk duek bijak di geulanteue bèk. Maka penting lagi dua ajak di bijak di motor. Tak takut tu, dia tu dia nyang berat klik tu. Karena doa ya tetap lamar tu. Nah, macam tu doa guru lamar tu. Jadi meunyoe ka geucam di guru bak deungon tabeuet bèk, nyan bèk teukoh harôh. Bit teukoh harôh, bit lah. Dan setengah daripadanya menghidupkan dua anak Jabir yang sudah mati keduanya, yang seorang disembelih oleh kakaknya dan satu disembelih oleh ibunya. Maka hidup keduanya seperti bangun daripada tidur. Di antara juga yang menyangkut dengan mukjizat, Allah Taala neupeuudép dengan doa Rasulullah aneuk Saidina Jabir, nyang aneuk Saidina Jabir nyan sudah meuninggai. Sidroe meuninggai, sidroe teuk meuninggai. Kemudian Jabir nyang ka meuninggai nyoe hana lé aneuk mandua, neumeudoa lé Allah, lé Rasulullah bak Allah Taala, neuteupeue peue penyebab meuninggai rakan nyoe mandua. Kemudian nyang sidroe disembelih oleh kakaknya. Tahu peue pakon meuninggai. Dan nyang satu disembelih oleh ibunya. Jadi, mungkin mak ngon ayah. Tapi meunyoe dalam agama, tak mungkin. Nah, mungkin Saidina Jabir nyoe, dalam agama Islam, mungkin aneuk beliau na nyang lagèe nyoe, Bahkan Teungku Jabir jih kepada sahabat Rasulullah, ingin teupeue kiban aneuk nyan, pakon, pakon, pakon. Saboh adalah itu tindakan aduen dan saboh tindakan mamak. Alheuh nyan hidup keduanya, neubangun lé Allah Taala neupeuudép, kiban udép seperti bangun daripada tidur. Nyan berarti balek lam kubur. Ini juga mukjizat. Setengah daripadanya mendoakan bagi seorang laki-laki yang makan dengan tangan kirinya. Sabda Nabi, "Makan olehmu dengan kanan kanan," maka katanya, "Tiada kuasa aku makan dengan dia." Maka sabdanya Nabi, "Tiada kuasa engkau," maka tiada kuasa ia mengangkatkan dia kepada mulutnya kemudian daripada itu. Meusulét dikeue Rasulullah, meunyoe meunan, meunyoe makan di hadapan, pajoh bu ngon jaroe wie. Demikian pula hal nyang laén pakai kiri, padahai jaroe kiri adalah ureuëng jroh dalam makan, ureuëng jroh di dalam mengatur, ureuëng jroh deungon neupeue. Maka tanyong lé Rasul, "Pakon tapajoh bu ngon wie, pakon hana uneun?" Jaroe wie hana meugerak, ya Rasulullah. Nyang meugerak jaroe uneun. Oh, hana meugerak jaroe wie gata. Ureuëng nyan pun hana meugerak. Jadi, meunyoe ngon Allah, biar beda lakée, ya. Kita turun sekitar thon 60 dan watée. That sidroe ureuëng agak menderita udép beutôi nyoe. Berasal daripada ureuëng mampu, tapi ureuëng dudoe ka meuseumpét-seumpét. Beudôh jak Medan. Trok Medan keunan teumpat ramé dilakukan sebagai jak mita rezeki ureuëng buta. Hana buta. Mita rezeki ureuëng buta. Buta-buta droe mita rezeki. Kebetulan lam puasa, habéh puasa. Habéh puasa jadi buta. Padahai pék-pék mata untuk dalam ureuëng buta mita rezeki. Hana habéh puasa jeuet buta asli. Jadi nyang meunan-meunan bèk talakée bak Tuhan. Nyoe teumasok lagèe nyan, bèk meusulet ngon agama, lagèe droe peugah nyoe. Kemudian, setengah daripadanya memberi berkat pada makanan yang sedikit, hingga memakan cukup bagi orang yang lebih daripada 1000, dan makannya kurang daripada sekantang. Hana troh 2000 ureuëng pajoh bu 1000. Item Teungku, meunyoe item kira-kira droe ureuëng 1000 kali saboh mok 1000 mok, nyoe kon hana ada Teungku. Tapi kira-kira mok dua boh mok, tapi ureuëng pajoh 2000 item. Nyoe keuh, jadi dah keuh, sineuk-neuk geutong bu pajoh, kon Teungku, bu geutarek bu pajoh. Item, meunyoe bak Rasul dan cit. Dan setengah daripadanya mengembalikan mata Qatadah yang sudah keluar biji matanya, mengalir ia pada pipinya, maka mengambil oleh tangannya yang mulia, dimasukkan kepadanya, maka disapunya, jadi baik pada ketika itu, dan terlebih jerih, dan terlebih adalah cerah daripada dahulu, tiada sakit selama-lamanya. Demikian pula satu kelebihan nyang na bak Rasulullah. Meunan cit hana teututup kemungkinan nyang leubeh pada ureuëng laén, tapi meunyoe ureuëng laén kon mukjizat keumuliaan keuramat, yaitu Qatadah salah sidroe daripada kira-kira sudah mata Qatadah. Droeneuh nyan jiteubiet aneuk mata keunoe u luwa hana meukat ngon jih, lagèe umpama jih ka meungalir mata hana iduek bak teumpat asli, ka jiteubiet keunoe u luwa. Maka Rasulullah neucok mata jaroe mata droeneuh nyan, neupeuduek bak teumpat thot dan neupeutamong lagèe pakat thot, mata nyan puléh, mata nyan iduek bak thot leubeh gleh nibak sibeulom mata nyan jeuet keu peunyakét. Lagèe-lagèe kon spesialis agama, tapi spesialis pengobatan juga peunoh bak Rasulullah. Setengah daripadanya menyapu Nabi dengan tangannya akan betis Abi Rafi' dan adalah sanya telah patah, maka jadi baik pada ketika itu seperti tiada ada patah dahulunya. Tapi lôn keudali meurajah bak ureuëng nyang jauh-jauh nyan. Pada kira. Ya, tadi. Ganggu zok lé, teuh Teungku. Kan peue nyan Nabi, meunyoe Nabi kon Teungku. Pakon karena droeneuh nyan hana beurah Nabi. Dan kon mukjizat. Tetapi kadang bak ureuëng nyoe jroh Nabi lé Allah Taala. Keuramat, hanting Teungku. Patah gusok juga boleh. Mat balek tu karena ramai dengan ilmu nyang Teungku. Nyoe hana putih-putih, hana putih nyoe Teungku. Idah Dayak na tu. Nyan kalau Idah Dayak Nabi. Cit peue Idah Dayak. Abu Madinah kalau nyang ubah Idah Dayak. Di kepala na guru Abu Madinah. Kayém mudzakarah dalam nyan, nyan niat. Ya, langsung deh. Kalau niat boleh pun. Boleh. Tanyong padit habéh péng, 20 juta. Boleh. Meulikot 20 juta, ya kan? Niat baru bayar padit, ya, pulang deh. Boleh, total boleh. Ini dia. Mantong di satu, contoh nyan. Kon mukjizat karena kon Nabi dan kon keramat karena kon berkat daripada ureueng nyang jroh keu Allah Taala. Kemudian, setengah daripadanya mengembalikan mata ke dada, setengah daripadanya menyapu Nabi dengan tangannya akan betis Abi Rafi yang telah patah dan busuk jroh kembali. Setengah daripadanya mendoakan bagi Anas dengan panjang umurnya, banyak hartanya, banyak anaknya, adalah seperti demikian itu. Dia dak tanyong meunyoe meunan, hana na atoe lé Tuhan, reuloh atoe Tuhan. Bèk, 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 keunan aku. Di Allah Taala ka neupeugah umu, yaitu sidroe, sawa sidroe bagi Anas, Sayyidina Anas, nyang meudoa lé Rasulullah beupanyang umu, neubri panyang lé Tuhan. Kemudian, geulheueh harta, kaya di Allah Taala. Keu droeneuh meunan, keu aneuk droeneuh nyan. Meunyoe meunan tatanyong, Allah ka neuatoe umu droeneuh dunoe, dan meudoa lé Rasulullah, panyang dunoe, ka meunan nyan. Ya, bèk jeuet keu gabuk teuh. Qatadah neupeugah lé Allah Taala meutuléh lam Lauh Mahfuz, umu droe keu 30 thon meunyoe hana geudoa lé Rasulullah. Meunyoe na geudoa lé Rasulullah, umu droe keu 40 thon. Lam ileumèe Tuhan padit thon? 40, cit iradah lom doa Nabi. Sama dengan kan menunjukkan adalah kadang-kadang. Umu meutuléh dalam Lauh Mahfuz, gata umu 5 thon meunyoe hana tameuseudeukah. Meunyoe tameuseudeukah, umu 7 thon. Ileumèe Allah 5 thon, 7 thon. Ileumèe Allah 7 thon. Maka meunyoe ilmu Allah 7 thon, nyak roh meuteumé bak tujoh bakri, neuiradah roh meudoa. Ban iradah meudoa pakon 7 thon, sabab meudoa. Padahai meudoa nyoe pih iradah lé Tuhan, pakon iradah meudoa, karena ileumèe Tuhan 7 thon. Tapi meunyoe lam ileumèe Tuhan jih 5 thon, cit hana iradah meudoa, watèe meudoa nyan tuwoe, ban tuwoe geudong keunong. Itulah yang kira-kira alhamdulillah kita, Lauh Mahfuz itu adalah bisa jadi berubah. Ilmu Allah yang azali hana ubah. Yamhullahu ma yasha, wa yusabbitu ma yasha, wa indahu ummul kitab. Jadi, tanyoe bakri tameudoa, ubah, dan kira tateupeue ileumèe Allah kiban, dan doa. Tapi karena hana tateupeue kiban ileumèe Allah. Cuma tanyoe hana geuyue mumat dengan ilmu Allah, dengan ilmu hakikat. Geuyue mumat dengan ileumèe syariat. Na geuyue mita rezeki, na, beudôh mita. Na geuyue ibadat, na, beudôh seumayang. Bèk pike dia hidup beutôi lam syeuruga buet Tuhan. Bèk pike meunan. Dan pike meunan, mita rezeki hana payah, usaha hana payah, seumayang hana payah, jak meurunoe hana payah. Preh carông di rumoh, preh kaya di rumoh, preh tamong syeuruga lam batée éh beutôi. Am deungoe. Dan setengah daripadanya diambil satu genggam pasir, maka diluntar pada muka seteru, jadilah seteru itu sebab masuk pasir itu kepada mata mereka pada hari perang Hunain. Kon, nyang cara nyoe adalah meusiram lé Nabi watèe teubiet hijrah Makkah Madinah. Jadi, na cit watèe Rasulullah teubiet hijrah Madinah, Rasulullah tetap meusiram dengan batèe, dengan hui kepada ureueng ingat. Kemudian, bak perang Hunain, Rasulullah hana alat nyang laén nyang meunyeupul lé kadang-kadang habéh, dicok pasir saboh reugam leurom. Pasir nyan jitamong, jitamong, jitamong. Paki roh sasaran Nabi, Rasulullah rhom, peutamong, peutroh kon lé Nabi. Meunan. Rasulullah rhom, peutroh aneuk batèe nyan rhom troh, nyan ka urusan Tuhan. Karena geutanyoe mita, meuteumé sudah urusan Allah. Geutanyoe meulakèe, bi urusan Allah nyan, kan mandua pu tu geutanyoe. Setengah daripadanya dikarut oleh laba-laba pintu gua Gunung Jabal Nur. Tatkala masuk Nabi serta Abu Bakar dalam gua itu, karena menyembunyikan daripadanya, daripada kafir, dan lain daripada yang tersebut itu, berapa banyak lagi-lagi mukjizat tiada dapat dihinggakan banyaknya, maka adalah sekalian yang demikian itu menunjukkan benar dakwanya Rasulullah dan benar pula barang yang dikabarnya itu daripada Allah. Yang terakhir dalam penyampaian, Bukan jumlah terakhir dalam kejadian. Yang terakhir dalam neutôh lé Teungku toh-toh lom mukjizat Nabi, yaitu di antara mukjizat Nabi, jisalôk, jieu, jilikot, ji memang di pintoe Ka'bah. Ada bak pintoe Rasulullah tamong dalam gua watèe neubeurangkat Makkah Madinah, neupiôh bak saboh gua dalam saboh gunong, yaitu Jabal Nur. Dan kemudian Rasulullah inan neupiôh, dan kemudian juga dicari di likot lé musoh ataupun lé ureueng Makkah, tapi menunjukkan neumeusom di sinan, soe tukang padok, soe tukang bantu, neupulo-ulo lé Tuhan. Meunyoe tukang bantu dan tukang padok sama dengan dijaga meulapéh daripada ureueng pengawalan, nyoe agak hana aneh. Tapi nyang jeuet keu tukang bantu soe? Nyang jeuet keu tukang bantu nyang kira-kira neupulo-ulo, mumpung ureueng bideuen. Di na kong mumpung ureueng bideuen dan tubuhan tamong Nabi. Muphom. Seukira na ureueng tamong keunoe, mumpung ureueng bideuen nyang seulapéh, sunggoh hana mumpung ureueng bideuen. Meununjukkan na ureueng tamong. Kon neupeugét pageue meusawa lé Allah Taala bèk leupah tamong ureueng laén. Ngon mumpung ureueng bideuen neutarek ateueh guha nyan. Sehingga takalon lam guha nyan han dialok tapi na ureueng inan. Meunyoe na ureueng, hana mungken na ureueng. Bahkan di ateueh jih na mumpung ureueng bideuen. Asai bèk na ureueng, angén mantong ipot, trok bèk na ureueng tamong. Maka hana pernah peduli, tidak kalon peue na lam guha nyan. Ini adalah mungkin jinoe juga pernah takalon, nyang ka pernah leupah lé, nyang letak jih di ateueh bukét Jabal Nur. Jabal Nur lah ka deuh tamaklumi dan hal nyoe na tabi teumpat toh akan menjadi na manyang nyang ék takalon. Mungkin nyang ka troh udép, dia kalon Jabal Nur. Taeu ék, taék mungkin jeulaih. Taeu ék, dia taék sangat tajeuet. Tapi Rasulullah dalam posisi beurangkat, artinya dalam posisi di situ, dalam keadaan malam, dalam keadaan jalan droe gelap göt, tapi Rasulullah bisa berhenti dalam bukit atau dalam Jabal Nur, dan kemudian itu sebagai bukti dipelihara, dijaga, dikawal Rasulullah dengan barang tersebut. Yang dalam akhirat ka tuléh, "Dzannul hamama wa dzannul ankabut ta'la." Ini bahayanya. Dzannul hamam. Dengan jimumpung ram piti sama dengan hana ureueng, na bukan binatang keuliek, meunyoe na ka ipo. Dan ankabut, yaitu berapa nan? Nah, kami dia mumpung jih di keuniti. Ban dua pue nyan, meunyoe na ureueng tamong reuloh ureueng bideuen, meunyoe na ureueng tamong hai teuh mumpung binatang keuliek. Ban dua inan kurang Tuhan. Maka sama dengan tergambarlah yang bahwa salah satu daripada mukjizat Rasulullah yang neubi lé Allah Taala. Nyoe bandum-bandum nyang ka na nyoe adalah itu jeuet mukjizat, sedangkan mukjizat Nabi yang keseluruhan hana teututup, hana teutubé, saja nyang jeuet mukjizat. Apabila barang-barang tersebut ka jeuet mukjizat bagi Rasulullah, maka sama dengan jih dapat tamaklumi Rasulullah neupeugah droe Rasul ka beutôi, dan barang nyang neupeugah lé Rasulullah meunoe lé Tuhan juga ka tepat. Kemudian, ketahui olehmu bahwasanya